From beginning to the end, there's no place for argument. You are God all by yourself. You are God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by yourself. Vaisegula inali Saturday wiki yatha mmene nabwera pano napembedza service yoyamba, yachiwiri, yachitatu. Ndinabwera kusuka kuti ndipembedze, ndizipita ku nyumba. Pamene monso zati sikuyenera kupita panopo, ukuyenera kupita 6 koloko, kupembedzera munomu 6 koloko. Ndene meja ntachimva ninkasusika pa mtima panga. Nde panali anthu ena amene akuti andithandizire kufunsira. Ndeni pamene pompose nimawazira kuti bwanji sukhulupirira ine ndi Mulungu mwini amene ndanena zimenezi, ukuyenera kupanga zimene ndakuuza. Nde ndinazakhala muno mpaka nakhala pakona popo nalimo benjeka. Nde Mulungu anazandiuza kuti ukuyenera kundiyitanira Prophetess Mai Filipo. Nde ndinayitana Aprisila kukayitana. Atabwera, Mulungu anazandifotokoza kuti andigwire manjanga, andigwirise polo loyamba, andigwirise lachiwiri, andigwirisenso lachitatu. Titachita zimene zija, aneneri aja anazanga basi, ntchito yanu yatha, mutha kupita. Nde waja nanyamuka kumapita. Ndikakhala ndinaona aprofeti anayima mkono wa manja, TB Joshua anayima mkono wa mazere. Kenako ndili muchimene chija nazaona TB Joshua uja wachoka, akulowera ngati kumabafako, akubwera kumabafaku. Koma pamene amabwera kumabafa azimayi kumapita pamene nalipo adayenda amalita ndi anazatenga m'manja mwake ring. TB Joshua uja akuti, "Ring ndikuveka mkono wako wamanja, chala chako, ukuyenera kusunga chimene chichi." Then pamene paja nazakhala chonchicha. Nde ndakhalabe kumadikira 6 koloko kwanga ichakulirani ikwane. Nde kenako ndinkazifunsa pamtima panga kuti, "Ambuye, ngati ndakulakwirani mundikhululukire." Ndimangolira pamene paja. Nde ndimangomva kuti basi uli muno lero. Nde ndinazakhala. Kenako 6 koloko chetakwana nazapembedzera. Ndazapembedzera ndikuti ndiduse ndizipita pageti, zimandivutabe pang'ono. Komano ndinangodabwa TB Joshua uja anandigwira mkono wanga wa dzanja lamanja oti mmene ndinayendera kukafika ku nyumba ndinayi ndiye mpaka nanakandisiya pakhomo. Atakandisiya pakhomo kunada, kunacha Sande mamawa ndinazadwala kwambiri mutu. Ndeno ndinazaganiza kuti, "Ah, apapa ndiyenda bwanji?" Ndikumva soche kuti ndikuyenera ndipite kwa Prophet Emmanuel. Nde ndinazakhala, nangotenga hanky yanga yakale kuchipinda kwanga, nazakhala. Kenako basi nakhala kumene kucha, nazasanzasanza, nangotenga madzi ndikukasamba. Kenako ndikumvanso kuyeneranso luseso kwa mwana wanga Prophet Mai Philip, nyamuke ukadzere kuloko kamuze kuti ulendo uwu tikuyenera tiyende limodzi, simukuyenera kusala pano. Ndinazanyamuka ku nyumba, nazakapeza aneneriwo, nakafotokozera. Ntafotokozera, tinanyamulana ulendo kumapita kwa prophet. Komanso pamene timapita kwa prophet ndimaonanso TB Joshua atandigwira mkono wa manja, Mayi Filiponso mkono wa manja, akutiolosa pa khwawa lina lake lolo lilapopo tikupita ngati akukatipereka kwa prophet. Ameni. Ndibwerezenso kunena kuti chimene chichi cha TB Joshua chi ndizachifotokoza patsogolo chifukwa chinalipo kale. Pali chinsinsi pakati pa iyeyo ndi Emmanuel, kapena pakati pa Synagogue Church of All Nations ndi arena, akhali kuti arena ndi ina. Islamic Church of All Nations ndi ina, komano chinthuchi ndi chimodzi. Pali chimene chinapangidwa, pali chimene Mulungu anapanga pa zinthuzi, so pali chimene chizafotokozedwe patsogolo. Sizikuchitika chifukwa choti inu mumapemphera bwino, sizikuchitika chifukwa choti tinapempha Mulungu kuti pakhale kulumikizika pakati pa iyeyo ndi kuno. Kuyambira pachiyambi penipeni mpaka na lero. Ndiye musayiwale, Mulungu ananena kuti zisiyana ndi anthu ena amene amati anatumikira Mulungu ndiye anachoka kapena anamwalira. Zisiyana, uyuyu azionekera kwa anthu. Zizichitika olokusikowani komweko, zikuchitikaso. Ziwani, chimene chakonzedwa kuchokera kwa Mulungu sichimayimisidwa. Inu ndine tili kuwiri, ndiye kwenikweni kumene tili kofunika ndi kuuzimu, ndi kumene kumachokera chinthu. Kumeneko palibe amayimisa, ndiye ndi Mulungu kapena sandekeza. Ndi chifukwa chake chizatambasulidwa bwino patsogolo, koma tingogwira chinthu ichi. Anawauza kuti akhale muno service itatha. Inu ndine muno tachoka muno kama 9 koloko, kama 10, kama 11 koloko nkumapita, iwo ndikuza kutani muno usale. Ndondomeko yonseyo amapanga ndani kodi? Pamene pali nkhani pamene popo, pamene aliyense kulikonse kumene ali ku dziko lapansi amene akutionera, pamene pali nkhani, ndikuyamba ndi atumiki, ndikuyamba ndi abishop, ndikuyamba ndi ansembe, ndikuyamba ndi aliwonse aprofeti, akufunika Mulungu ndi amene amamuuza munthu za ulendo wakutumikira, ulendo ochita kanthu. Amayankhula ndi Mulungu, munthu osati angoganiza ayi. Ndipani kuti panali pangano lina, pali china chimene chinakonzedwa ndipo chikupitirira chinthucho pakati pa TB Joshua ndi Prophet Emmanuel, kapena pakati pa Alema ndi Islamic Church of All Nations. Anapanga ndi Mulungu, chizipitirira ndondomeko yake imene anayikonza, iyenda mpaka ukafika pamene kafike. Ndi pamene mukufunika Mulungu. Anthunu kulikonse kumene muli kutionera, tabwera, sitinabwere Prophet Emmanuel, tabwera Mulungu. Nthawi yakwana tsopano, Mulungu agwire ntchito yake, agwira pa inu oti achose mavuto anu, akonze banja lanu, akonze business yanu, ayendere ana anu, ayendere nyengo zanu zimene adazichita twist. Akuyenda kukhala Mulungu osati munthu, chifukwa zinthu zinachitika ku uzimu osati kuthupi. Zikanachitika kuthupi mukanazikwanisa nokha kuzipanga, simunafunikenso munthu wina. Lero ndi zimene tabwerera, tiyimirire.